Ẹdo ne ọ ba ye, wa ya wa ru ẹse, wa miẹn Amanika mu ladian ban. Ama a na do fi werriẹ kẹre, eban wẹ ne izẹgiẹ dia kherhe vbọ, ne a miẹn wẹ ma sẹtin ru emwi ne a wẹ na ru, wa ya wa ru ẹse o. Zẹ vbene I ka ta ban, mẹ nọ Prince D, Okhuakhua Foxstar, Osi Arts and Culture, GBKS Worldwide. Mẹ nọ, ọmamwaemwi ne ọ khuọkhua. Wa miẹn ne ima mu ladian ban na fi werriẹ vbe uwẹ, ugba ughegbe ne a ya ghẹ ẹre. Sokpan werriẹ giaigiai. Otu ima na ọre Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide, ne ọ ye oseghe Ẹdo ya wan egbe. Otu ima na, ọmọ ne ọ ba ta ẹvbo na vbe egbe a zẹ Ẹdo. Ẹmwẹ na si ivbi Ẹdo ya fẹ ne ọ rre otọ agbọn hia koko, ne ọ rre Spain, ne ọ rre France, ne ọ rre Germany, ne ọ rre England, ne ọ rre America, ne ọ rre Canada, ne ọ rre Australia, ẹvbo hia fẹ wa rre uwu ugha ghi ima na. A i miẹn ekhọe ọkpa, Holland nọ ra? Ehia fẹ, ẹvbo hia wa rre uwu emwa. Vbe iyeke ọnii, ọmọ ne ọ ba ghi kha nẹ wẹ ne ima ya gha zẹ Ẹdo, ẹmwẹ na i ladian, ọmamwaemwi ne ọ khuọkhua na i wẹ ọma. Emwi ne ọ khẹke nọ wẹ otọ, a gele mu egbe ne ima ya gu ọmọ ne ọ ba idọlọ Ẹdo yi. Vbe iyeke ọnii, ma keghi ladian nian ne a do zẹ Ẹdo zẹ vbene ọ khẹke. Ẹwẹ emwi ima gbe vbe owa, ẹ i yo ẹre hiehie, awa nọkhua, ẹ i wa nọ. Ẹ i emwi ima na gbe vbe owa, ẹ i miẹn ẹghẹ ọkpa ne ọ khian ya yo ẹre. Ọ kere ne ima gele ru ebe ọghe Ẹdo, u miẹn otu ọghe ima na nian, Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide. Emwi ne a ya kha vbe Ẹdo ọrọre otọ agbọn hia fẹ ne a wẹ egbe ye Ẹdo ne ọ gba khian wẹ egbe kokoko. Zẹ vbe ọmọ ne ọ ẹwa ne ukpogieva, ọmọ ne ọ ba gha tọ kpẹre isẹ, ogidigan gha tọ kpẹre isẹ, ọmọ ne ọ ba ne Ẹdo gha tọ kpẹre isẹ. Agbọn ke suẹn, ma i do tokha ni. A gha nẹ ivbi Ẹdo nian, ne iran te emwi na tie tomatoes vbe Ẹdo, iran ma rẹn ọnrẹn. Wa wẹ ne iran te evba tie table vbe Ẹdo, iran ma rẹn ọnrẹn. Wa wẹ evba tie train ne ẹvbo la ni ne ọ mu ẹvbo khian, iran ma rẹn ọnrẹn. Iran ma rẹn ọnrẹn ladian. Ibiẹka ya fẹ ne ọ rre uhunmwu otọ agbọn ne ọ ghi rre ugha ghi ima, ne iye iran rre ugha ghi ima, ne erha iran rre ugha ghi ima. Ima ma iran vbene a gbẹn Ẹdo, vbene a tie ebe Ẹdo, vbene a zẹ Ẹdo hẹ. Iran hẹ vbene a tokha hẹ, iran hẹ vbene a gbe iro hẹ. A i gbe ido. Iro ẹ a gbe zẹ vbene I ka ta ẹse. Ido ọrọre ọguagua ni ne a ya do ukpọn vbe ẹghẹ nẹdẹ ne ebo tie weaving machine. Ido ọrọre ido ọ gha kpakpa, ya ye ima vbe họn. Ido, ọmọ ne a biẹ ye ido. Wẹ emwa sẹ ọ ta wẹ, gbe ido, la wa khama iran wẹ ne iran rhie obọ hin vbọ rre, ọnii Ẹdo, iso ke Ẹdo ẹ iran zẹ ni. Iro ẹ ma gbe vbe Ẹdo, ma i gbe ido, ima gbe iro. Wa wẹ ẹse. Banbanna nian, ekherhe ma khian ye wọ na, rhunmwuda ma ka wẹ buan nẹ sin, ne I do dia na miẹn eke na bẹghe vbene I ya mu ama ladian, ọ ya mwẹ wegbe ladian. Wa ya wa wẹ ẹse o. Otu ọghe ima na zẹ vbene I ka ta, ọ a wẹ egbe ye Ẹdo ne ọ gba khian. Mẹ nọ Prince Osifo, ovbi Ogioriọ, ovbi Ọba Ọsẹmwẹdẹ, President, Director of Arts and Culture, GBKS Worldwide. I na ta, I na wẹ a gha zẹ Ẹdo, ọ mwẹ vbene ọ ye hẹ, la wa mudia tẹ mwẹ, a wẹ, ẹmwẹ ma miẹn idobo, ẹ tan. Iyeke ọnii ọtẹn mwẹ, iran te tie ye uwẹ, a i tie ye ọvba ma mwẹ emwi mwa. Ọ wẹ emwi ma gbe vbe owa, ẹ yo ẹre. Banbanna, a te ọghe ẹdẹ ma na rre sukuru igai, a tie A B C o, e ọmọ, ma i ta lọ, ma i wowo, iwẹ ma ye, ne ọ gha ye ẹvbo ebo, ọ rre ne ẹvbo ebo. Ima do khama ebo wẹ, ma vbe gua zẹ Ẹdo, emwi ima hia fẹ na wọ wi vbe nẹdẹ, ima do rinmwian, wa la wa viọ rre, ma i gbinna, ma i wowo, ọnrẹn ma ka ta ban, iwẹ emwi ẹ i ma ye. Ebo ma wẹ bẹ ọghe ẹdẹ ima na, wẹ sẹ evba wẹ ghe ne emwi eso ya kpa ẹre, ima ghi rinmwian. Ma gi ima, wa ya wa wẹ ẹse ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo, ọ tọ kpẹre. Otu na ma ka vbe ye Ẹdo, ya wẹ emwi na tie ẹre, ma ya deba ya wẹ Ẹdo National Fiesta. Ma vbe ya deba ya wẹ Ẹdo Festival 2018. Ọnii ọre, bọlọ ukpo eva ne ọ gberra, ma na deba iran. So, ni ya vbe Ẹdo ban rhunmwuda ukpo na ye na, vbene ẹ na ye, ẹhẹn, ẹ na, ikpẹdẹ ye, vbe uki ekhuẹn ukpugie yan arriaegbe. Ma wẹ egbe do guan kan vbene a te laba ghe Ẹdo hia fẹẹrẹ, vbene a ya te uki hẹ vbe Ẹdo, vbene a ya te Ẹ vbe Ẹdo, ma do guan kan ni. A te wa ni, ọ ke ne ima wẹ, ọ wẹ ivbi ma gbe owa, ẹ yo otọ, ẹ a ke mu okhuo wa. Ne mu wẹ, rhunmwuda, abidiẹ ọghe Ẹdo na, ma ka họn ẹn yi, ọ wẹ, ukpo ne bu ma rre, a ma ru ebọ ọghẹdẹ. Ẹre nọ vbe Ẹdo mwẹ. Ya yi ma bẹghe ẹse nẹ nian, de gha ẹse wa ẹgbẹ o. Ẹhẹn, ọ dianẹ. Abidiẹ Ẹdo na zẹ vbene I ka ya ma ẹvbo esin. Ọ na tie abidi ne uzọkpa, ukpo ọkpọkpa ẹ iran khin. Idẹghẹ ẹre, enẹ yan ogie ẹ i hia khin, ne ima ka vbe Ẹdo. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn, ẹrẹn, ihin, igbe, owọ, iweva, iweha, iwenẹ, ekesugie, enẹ rrọvbugie, eha rrọvbugie, eva rrọvbugie, ọkpa rrọvbugie, ọkpa yan ogie, eva yan ogie, eha yan ogie, enẹ yan ogie. U miẹn ọẹn? Tie ẹre vbene a ya tie ẹre vbe Ẹdo. A, ọna A, ebọ tie A, ma na tie B, D, E, Ẹ, F, G, H, I. Ma bẹghe mudia. Vbọsẹ na mudia? Emwa na, eva na, o kiki, ne ọ gba khia ye vbọ. Vbe Ẹdo nian no, iran ni gha gbe, eni ọ vbe a ma ma, sokpan ma ghi la wẹ emwi ne ebo tie research gualọ otọ emwi. A na do miẹn wẹ ẹmwẹ ne na ka ta yọ, ọ ẹ ma yeye. A wẹ, kele mi ni, kele, ọ kele, ma kele vbe Ẹdo, kili, a tie ẹre, evba ni mẹ khuọkhua, rhunmwuda tie ẹre ne ọ rre evba, na na do a tie ẹre kili, na na khuẹ hin kele rre. Iran sẹ a tie abidi iran wẹ, abidi E F G H, kele mi ni. A i danmwẹ awa ne ọba, awa ne edian do, awa ne enikaro. Abidi E F G H I, kili, mi ni, O Ọ P R S T U V W Y Z. I, ọ gha lele uwẹ khian. Vbe na miẹn E, na na do a tie ẹre kele. Ẹ ma yeye. I de do mu oro ne ọ rrọọ ladian, ne u ya ẹmwẹ ne I ya kọan. Oro ne ọ rrọọ, ọre na khin. U bẹghe ẹre, a ghi sẹ emwa na wẹ B, a na do rhie ọkpa ba ẹre ne a ya gua ta ẹvbo unu, ne ebo tie pronunciation. D, E, Ẹ, F, bẹghe ọ vbe khọ ọgbọ na na. G, I, H, I, D, E, F, G, H, I. U suẹn ni ghe otọ. H, u wẹ tẹn nọkpa mu. I. A, B, D, E, F, G, H, I. Kili, mi ni, O, Ọ, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Edi ka ya ma esin. Rhunmwuda ne ọ na fi werriẹ, I wegbe ya ladian ni do mu ẹn ma wẹ sẹ ne u bẹghe emwi ne I guan kan. A, B, de eke ne ọ na lughan vbọ na, eva na. Iran tie ẹre kele, wẹ bẹghe, ọ ma khẹke kele emwi mẹ ta nian. Kili, rhunmwuda, I ne ọ lele hia na, ọ ke ne ọ lele hia. Ọ ma ke na wegbe do rhie E ye emwa ne ọ gha kele, a wa. Ma ru nẹ, ma wegbe rre, ma do guan kan emwi na tie ola ọghe Ẹdo. Ne ebo tie vowel, ma wegbe dee. Ma vbe do na tie abidi na gbe eva. Ma vbe do guan kan abidi na gbe eva na la ihu eta. Ma vbe do guan kan emwi hia fẹ na ya gbẹnnẹ Ẹdo, ne a na miẹn wẹ ọ de yọ. Ke uhunmwu ebe ọghe esu igigẹ, owiwẹ emwi ọghe igari ya sẹ uhunmwu ebe ne ọ yo sẹ na tie university, ẹ ma khian ma mwẹ emwi sẹ emwa na. Sokpan, ẹ hia ma viọ ladian vbe ugba wẹ ebe na na tie Facebook. Wa ho ne uwẹ hia fẹfẹfẹ zẹ vbene ivbi otu ima họn ẹn, ivbi Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide, otu ivbi Ẹdo na si koko vbe ota agbọn, na wegbe ye Ẹdo ne ọ gba khia wegbe kokoko. Ubu ima gha dee. Ugbẹn gi ima vbe uwa ya ba eha enẹ, ehan, ihinrọn, enẹ, ihin, eva, oyiho, ihoi, isẹn, ehan kevbe eha. Ne ebo tie +34 674 920 563. Vbe WhatsApp, WhatsApp a tie ẹre vbe awọ khin. Ugbẹn gi ima vbe awọ khin, vbe laba, rhie ba eha vbe nẹ +34. Ehan, ihinrọn, enẹ, 674, ihin, 5, 6, 3, eva, isẹn, ehan kevbe eha. Wa wẹ ẹse o. Ne ọ si ẹre na wẹ ne I wẹ egbe ladian, ọ ni do dia ẹre vbene ọ ya ka fi werriẹ vbe ẹghẹ ne a na ma ẹvbo ẹre. Banbanna nian, wa i ghẹ ẹse. A, ọnọna, ẹ ma tie abidi ne uzọkpa, a ma abidi ne uzọkpa. Abidi Ẹdo, abidi ne uzọkpa. Deni wa mu ladian vbe obọ nọkpa, ya wa bẹghe nẹ, emwa na fi werriẹ, wa ọ sẹ na mu enena ladian, avbe ọna o nọ rrọọ, o, a i miẹn ekhọe ọkpa ne emwi na, na rhie emwi lẹre, ke ne a na rhie ẹre lẹ ni, ne a ma ma ivbi Ẹdo vbe ẹghẹ ne ọ gberra, ẹre na khin, I ya vuẹ ladian, ne ebo tie research. A, enena, ne a ma rhie i lele na. Ẹdo. Eni ma tie olaghe Ẹdo, ma wegbe rre, ma i do ma wa na tie olaghe Ẹdo, Ẹdo vowels. Banbanna, ẹ i yerre wẹ Ẹdo, ọba ma tuẹ vbe Ẹdo. I ka vbe ta ẹse, ọmọ ne ọba, ẹ ma tuẹ vbe Ẹdo. Banbanna, emwi ne ọ si ẹre ne ima na tuẹ ọmọ ne ọba vbe Ẹdo, ẹre na khin wẹ, ọ ma winna wẹ, ọba evba ru ọtẹn mwẹ, ọba ugie, ọba iwinna, ọba irhiemwi, ọba izozo, dọmọ ne ọ wa vbe zozo khian nọ, erriọ ọnii ma ya tuẹ ọmọ ne ọba okhian, ọba ọghe okhian, ẹ wẹ tuẹ ẹre ni. Bẹghe ọba ma tuẹ vbe Ẹdo. Banbanna nian, ifuanro kherhe ọghe ẹgogo ẹ ma ya guan, wa nẹ ka guan sin na wẹ ifuanro a ya ta ẹgogo vbe Ẹdo. Aro a vbe guan gie ẹgogo vbene a vbe tuẹ ọmọ ne ọba a tuẹ vbe Ẹdo, a vbe a ta ẹgogo, aro a ta ẹgina. A wẹ ifuan eva ọ ya gberra ọghe eva. 2 minutes past 2. Wa khian vbe ta wẹ, inu ẹghẹ ọmọ na ya khian sẹ evba wẹ, ifuan eva kẹkẹ vbe ibuan eva, ọ ya ke emwa khian sẹ evba. Ọnii 2 minutes, 2 seconds. Ibun aro, ne a na bun aro. Ma he guan do sẹ eni hia, emwi ne ọ kan ẹgogo na to vbe Ẹdo. Wa wẹ ẹse o, Idẹzẹgiẹ mu ẹre ladian obọ nọkpa ne imẹ ke na tama uwa, abidi ne uzọkpa ne ima tie ẹre na, emwi ne ọ sẹ ne ọ na fi werriẹ, ọ ya mwẹ ya mu ẹre ladian na. Wa wẹ ẹse o, Idẹzẹgiẹ mu obọ na ladian ne uwa ya rẹn eke ne a gha guan kan. Bẹghe abidi Ẹdo na, ọna abidi ne uzọkpa vbene I ka vbe ta ban. A, B, D, E, Ẹ, F, G, H, I, K, L, M, N, O, Ọ, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Ya ye uwa miẹn ọnrẹn o. Banbanna nian, mẹ a ho ne uwa, ne ọ gua tie ẹre, ọ gha rre evba, u vbe tie ẹre rre. Banbanna, vbene a ya tie ẹre rre, ẹre na khin o. Sokpan ivbi ugha ghi ma ibiẹka na da biẹlẹ. Ibuan o. Enẹ kẹkan, ẹ ya tie ẹre, ibuan 4 seconds. Ibuan o enẹ. Wẹ ne ya tie ẹre, ya wẹ. Abidi, fiki, ikilimini o, pirisi tu fi wiyisi, wẹ a ti gbọn, wẹ a ti tie ẹre vberriọ. Ọmwa ne u ma rẹn ẹre rre, wẹ a ti tie ẹre vberriọ. Wẹ ba mu ẹgogo wẹ ladian ne uwa ghe mwẹ. Ya suẹn o, mu egbe nẹ, mu ẹgogo wẹ ladian, timer, ne a ya ke ẹgogo inu emwi ne ọmwa khian ru. Ya suẹn o. Abidi, fiki, ikilimini o, pirisi tu fi wiyisi, inu miẹn, ọ sẹ ha. Wa sẹ emwa ma gha ma wẹ Esayọ, ugha ne uwa na họn ẹn, ọ ugha na, a vbe mu ẹre lẹre, ugha ne ọ ba The Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide. Wa ya wa wẹ ẹse o, erriọ a i ta sọmọdẹ I ka ma wa ẹre nẹ si, wa ya wa khian egbe vbe ya ladian. Ọ te sẹ uzọla nọ, uzọla ne kherhe nọ dee, ma wẹ egbe ladian. Ibiẹka ima ne ima ma ya ru Ẹdo. Ma vbe ladian gba yan, ma rrie ugha, ma ya ma iran evba. Wa ho ni wẹ gua zẹ Ẹdo, ẹvbo ebo wẹ ye, u rre Germany, u rre Spain. Ivbi Spain nian, wa vian sẹ Ẹdo, iran khian zẹ ebo, te, "Mommy, I don't want to do." Ọni, ma iran vbe na ya zẹ Ẹdo hẹ. Ẹdo ọmọ ne ọ ba wẹ na gha zẹ, ivbi ugha ghi ma, ibiẹka ne iran zẹ Ẹdo iran nana, I ho ne uwa vbe viọ ivbi uwa rre o, wa tobọ uwa ne ọ ma vbe gu Ẹdo fo, wa vbe bu ima vbe a dee o. Ọmọ ne ọ ba gha tọ kpẹre, isẹ, ọba ne Ẹdo gha tọ kpẹre, isẹ, ogidigan gha tọ kpẹre, isẹ, wa i yerre, mẹ nọ, ọtẹn uwa, ọse uwa, ovbi uwa, Prince D, Okhuakhua Foxstar, Prince. President, Director of Arts and Culture, GBKS Worldwide. Otu ivbi Ẹdo na si koko vbe otagbọn, na wẹ egbe ye Ẹdo ne ọ gba khian werriegbe kokoko. Vbene ima ya wan egbe ima, ẹ na khin. GBKS, Oseghe Ẹdo, GBKS, Oseghe Ẹdo, ọba gha tọ kpẹre, isẹ, wa ya wa wẹ ẹsẹ o, wa khian vbene ẹghẹ khare o, isẹ, wa khian ẹghẹ, a wẹ egbe miẹn egbe ọ te vbe miẹn wẹ ọsuzọ la nọ dee o, ọba nẹ do gha tọ kpẹre, isẹ. Ẹdo, Ẹdo, wa gi ma.